Pal, cak mano kalau kito pesen paket beduo? Soalnyo kito yang beduo. Jadi, jadi ye, akor, eh. Mbak, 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 Mbak. Mano? Mbak. No. Kau lupo sekolah samo lanang ini pulo. Kau lupo samo aku, lupo. Sudah, kalau mak itu aku dah gak lagi bayari kau. Oh, idak, idak, idak. Eh, kayak dulu sini dulu kau tuh. Cak mano kalau kamu, aku kalau yang traktir? Kau yang traktir? Iyo. Ya sudah, aku ngajak lanang pulo. Ya sudah. Nah. Ya sudah, kalau cak itu kito pindah kursi be. Maju. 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 Iyo. Wah, banyak duit kau ni. Nah, mumpung kito berempat, aku pesen paket berempat. Oh, berarti ini nih paket untuk kita